Il arrive qu'on traverse les saisons avec parfois le mauvais costume. Aujourd'hui, j'aime autant m'en faire un sur mesure. J'hésite. Choisir d'être en été, c'est choisir l'arrogance du poids de senteur. C'est choisir l'éclat d'un tournesol, l'ardeur fragile d'un coquelicot. C'est s'attendrir dans un bouquet de lavande. Déclarer sa flamme au soleil et un lys à la main se sentir la reine. Sauter dans l'été, c'est déplier les transats et préférer le farniente. C'est s'enfoncer dans du sable, nager dans les océans, boire du sel. C'est choisir le dépaysement, l'exotisme et le voyage, dans le temps, en croquant dans une pêche, ou dans le monde, en s'enroulant dans un tian de légumes, une tortilla, en se jetant dans une paella, en piochant des tacos, en fatiguant des salades. C'est jouer les effrontés, se rafraîchir avec un jus de pamplemousse, un smoothie, de la menthe à l'eau. C'est plonger dans du gazpacho de melon, se noyer dans un mojito fraise ou fondre devant un sorbet coco. Aimer l'été, c'est pousser le sens de la fête, c'est célébrer le barbecue ou faire vibrer les platines. C'est onduler sur du zouk, enflammer la piste avec un flamenco, danser le mia. C'est se jeter irrésistiblement dans la danse de l'été qui dure un été. C'est préférer Boris et le camping, Chico et Roberta, les chorés risibles mais entraînantes du Club Med, chanter des paroles inaudibles dans des langues exotiques. Choisir l'automne, grisâtre, pluvieux et froid, c'est une saison qui râle. Grognon, il m'ennuie. Choisir l'automne, c'est choisir de bouder, c'est se contenter du gris. Mais l'automne offre des surprises à savourer. Il nous mijote des sourires retrouvés, enfouis sous des lasagnes de champignons, des crumbles aux poires ou des compotes de coin. Dans des poêlées de choux, c'est enfoui un peu de bonheur dans des risottos au cèpe ou des papillotes de poisson, un peu de réconfort caché dans des gratins dauphinois. Il nous remue avec des ingrédients qui payent pas de mine. Les endives, reines de la saison, batifolent avec les fruits secs qui se pavanent, le raisin en tête. Et puis il nous radoucit le palais avec des veloutés. Il nous décoiffe avec sa mystérieuse tarte tatin. Puis il nous déroute quand les légumes s'invitent dans les desserts. Carotte cake, chocolat blanc, tarte à la citrouille. L'automne, on entre en communion avec une force incisive et brûlante. Aimer l'automne, c'est cultiver la mélancolie. C'est se remémorer la France d'Yves Montand, celle de Juliette Gréco, ses Verlaine et ses sanglots, Léo Ferré, Jodassin et son été indien, les amours qui vont et viennent, les passions qui s'étreignent. C'est les maisons fanées, les rêveries du passé. C'est les hésitations, les tremblements, les derniers efforts, quand pour ne plus se quitter, on se cherche encore. Adopter l'hiver, c'est adopter l'ambiance crème de marron et plaide. Les premiers flocons tombent, c'est le brouillard, le givre, le verglas et le froid. La terre se fend, l'eau gèle, c'est le repos. Aimer l'hiver, c'est raffoler, hiberner, s'endormir dans un pyjama pilou-pilou, affectionner charentaise et doudoune, couverture et collant, et par conséquent dire adieu à toute sensualité. C'est la saison qui fait triompher les grasses matinées et la flemmardise, celle qui autorise tous les excès. Fromage, charcuterie, lardons et reblochons, l'hiver se veut gratiné, garni ou concassé, dégoulinant de sauce béchamel et tapissé d'onctueux oignons. C'est la saison où l'on peut assumer d'être une courge, où l'on peut collectionner des noisettes, ramasser des feuilles et des fruits à coque sans passer pour un gland. Chérir l'hiver, c'est se complaire de plats familiaux, généreux et ancestraux, hachis parmentier, bœuf bourguignon, blanquette, pot-au-feu, choucroute. C'est retrouver un esprit rustique qui va de la truffade à l'aligot aux pommes de terre. L'hiver s'impose, un peu prétentieux. Avec Noël et la nouvelle année, il parade avec ses huîtres et son saumon, son foie gras. Il écœure avec ses brioches au sucre, ses bûches, ses crèmes glacées 3 chocolats, ses papillotes et sa galette. Il radote les mêmes comédies romantiques et malgré tout, on se laisse prendre volontiers. On y replonge avec le sourire comme dans l'anecdote de grand-mère. Et c'est toujours un délice. Il cajole avec ses bonnes intentions, ses embrassades, ses vœux, ses souhaits. Et pourtant, je m'englue dans sa fondue. Je sature du Kazatchok et des cœurs de l'armée rouge. Moi, je cherche du neuf. Alors sans hésitation, je choisis le printemps, parce qu'il évoque au lieu de surligner. Il est nuancé, joyeux et grandiose. Il a de l'érotisme, de l'élégance et du charisme. J'imagine une nouvelle teinte de peinture sur les murs. Je vais péter une cloison, agrandir le salon, refaire la cuisine et le parquet, ajouter des balcons à toutes mes fenêtres. Entre ciel et terre, m'enraciner et m'élancer. Je déguste des tourtes aux asperges, des soufflés aux légumes, des brochettes de lotte, des tartines d'avocat. Je parfume mes plats d'oseille, je fricote avec du mascarpone. Je mords dans un printemps au goût des 4 saisons. Je lui donne le visage sauvage des journées d'été en cueillant des myrtilles, en boulottant des framboises, en chipant des mirabelles. Je fais des confitures d'abricots qui affinent le bronzage. Et je lui greffe des joies immatures qui le caractérisent en fabriquant des boucles d'oreilles avec des cerises, en organisant des concours de lancer de noyaux et j'ensable mes jambes en demandant à la mer de me délivrer quand elle monte. Je me console avec du sucre et des accents. J'éclabousse ensuite mon printemps de flamboyance automnale. Je lui pique son odeur, ses couleurs et sa danse du vent pour plus de liberté. En osmose avec la nature, dans son environnement boisé, je brûle d'authenticité brute. Puis j'orne ma saison de la magie et de la poésie de l'hiver.
Je fais régner dans le silence couleur et vivacité. Pensées et tapis de prime vert, personnages et roses de Noël feront de moi la dame aux camélias. Dans le ballet des flocons, j'ai 5 ans. Alors je pioche dans l'âme de cette saison un peu d'innocence. Je m'amuse à descendre et à remonter des pentes, à glisser sur des luges, à fabriquer des boules et des bonhommes de neige. J'illumine ma maison avec 2 branches de sapin, des guirlandes qui clignotent, des cœurs et des étoiles marquées au pochoir sur mes fenêtres, et j'inscris des mots sur les pare-brises givrés. Je suis comme une gosse qui a son premier livret de gommettes. Je deviens une imbécile heureuse. Avec ce costume sur mesure, sur la pointe des pieds, je tords ce virus, j'étrangle les quelques mois passés. De sauts de chat en pas chassé, sur demi-pointe, à contre-temps, déboulé dans le nouveau, avec des cabrioles et des écarts, emboîté sur 2 pointes, enchaîné de pirouettes, de soubresauts en entrechat, devenir étoile. J'entends déjà des éclats de rire fendre le ciel et des claquettes effleurer le sol. Dans cette course sans élan, dans la brume qui paralyse, j'accroche du mimosa dans mes heures, du rose sur mes joues, du rouge à mes lèvres et du vernis aux pieds. Mon printemps ressemble à celui des départs vers la côte, celui des débordements des jours fériés et des fantasmes ensoleillés. On y croise des sourires, des teints hâlés, aucun bonnet et aucun parapluie. Au mieux un sombrero ou un béret. Dans mon printemps, on traîne au comptoir, au troquet, au bistrot, à la buvette, à la taverne, au café, au boui-boui, au pub, au saloon, pourquoi pas. On se rend au cabaret, au théâtre, au cinéma, au café, à la bibliothèque, au marché, au gymnase, à la piscine. Et on brasse nos conversations et nos mauvais souvenirs avec des rêves et des étreintes, des embrassades et des levées de coude, des rapprochements et des coups de gueule. On trinque tous les jours au retour de ma saison et on se pince pour s'apercevoir qu'on ne rêve plus.